Anda masih News Update bersama saya Julita Telaung Banua. Gunung berapi Sinabung, Sumatera Utara kembali mengeluarkan erupsi dengan gugusan awan panas sejauh 2.000 hingga 2.500 meter. Gunung api Sinabung, Kabupaten Karo, Sumatera Utara kembali menunjukkan aktivitasnya. Sejak Kamis siang terjadi 2 kali hembusan awan panas. Selain itu aktivitas gempa tektonik lokal juga sering terjadi. Dari mulai pukul 00 waktu Indonesia Barat, terekam gempa tektonik lokal terjadi sebanyak 500 kali. Meski tidak separah gempa tektonik pertama, yaitu sebesar 5 skala Richter, namun warga diimbau tetap waspada dengan gempa tektonik susulan yang terjadi. Aktivitas Sinabung hingga saat ini masih cukup tinggi, ditandai dengan sudah terjadinya 2 kali erupsi dengan tinggi kolom 1.500 sampai 2.500 meter. Nah, dalam artian juga gempa-gempanya juga cukup tinggi, terutama gempa-gempa tektonik lokal. Sampai saat ini sudah terjadi 2 kali gempa terasa dan sudah terekam sekitar 500 kali gempa tektonik.